Mattia Dal Farra, 1:07,69, si aggiudica la serie 5.